ese sonido que se escucha es el sonido de los monos. Acá en Chaco hay muchos monos. Y bueno, estamos acá anclados, buscando con una caña a flote para sacar algún manduré. La segunda variante con mojarra también, pero con una plomada liviana. Y esta sí, bien anclada con anguila, para ver si podemos agarrar un dorado o lo que sea, un surubí. Vamos a ver qué pasa. Está hermosa la mañana para la pesca, un poco frío. Estoy tapado los pies un poco porque me congelé los pies. Y acá se ve bien la correderita, ¿verdad? Así que bueno, la zona está linda. Espero tener suerte nomás. Estamos anclados acá con la piragua, mi fiel amiga, mi fiel amigo la piragua.